Ay, na tulilong oh. Bulan-bulan day. Araw-araw bulan-bulan. Araw ada kuas bangus. Ay, ada kuas tulilong oh. Ilan nakabuk bulan-bulan? Usa? Bulan-bulan, tulilong. Siga kag mata oh. Ano sa likos? Ay salaw, nagagamit ra gining isa in taon. Daghang gisaw. Sa tulilong. Oh. Oh, likos. Kaya ko. Dagko tulilong. Oh. Dagko kayo eh. No. Murag kisay-sing lagi. Pare-pareha gidak. Ah. Medyo malaki, medyo maliit. Oh, murag kisay-sing lang. Pero dagko ano? Kana ba? Next. Oh, next. Tana. Round pa tani eh. Oh, round boy, oh. Buas tulilong. Bira mau. Punit mau. Pujut ba? Araw nas tungod, grabe. Paldo na pa sila. Paldo. Araw. Kana ba mo kuan gurami sa ba? Lambay mau, ka mau. Bro. Kim na maakod. Ko ba? Oy. Ko. Ha? Tak, paldo. Nanusok te, dalam ba ito? Ay, hatag nang ni. Di ko anay. Ama tong flashlight mo. Oh. Mo ni nang ko isa kabira. Ha? Isa kabira. Bulan-bulan bagay kuan kay mata ba kaning pula. Ako nagigunitan Diyos niya. Natos naman ko sa tuyom. Naanak ko sa laong ba? Big fish dyan. Big fish. Gatiniil, makanak. Uy, makatumok ka ko. Ano na ba? Tata. Abanti. Na. Diriin pa dito.